Aga see, mida tahab õpetaja, see ei ole mitte lihtsalt niisama tahtmine. See on õigustatud nõudmine, mis tuleb täita ja mille üle ei saa rääkida ja igasuguseid põhjendusi leida. Kõigepealt ma pöörduksin meie kõige tähtsama ministri, meie peaministri poole. Te olete õpetajate mainet alandanud. Ärge pigistage silmi kinni ja öelge, et probleeme ei ole. Kõik need sõnad, mis siin täna räägiti, need on vajalikud. Aga saage aru, paljalt sõnadest ilmselt on juba vähe. Ja juttu on olnud ka võimalikust streigis. Aga et te ise paremini mõistaksite, et streik on võimalik ja et ka siin majas paremini mõistetaks, et streik on võimalik, siis ma kutsun teid kõiki, kellel on kaasas pildiga dokument, minu külalisena siia majja. Võtke, pange oma plakatid nende fraktsioonide uste taha, kellele need on mõeldud. Lubage endale tass teed, käige kempsus, sest miljoni peldik on kinni, jah? No vaat, nii et palun, tulge majja, olete minu külalised. Rahvas tuli siia kohale, et mis sellest muutub? Nad on oma sõna öelnud. Märgu andmine on muidugi oluline. Õpetajate palgateema püsiks kõrgel orbiidil ja oleks igal pool jutuaineks ja küllab siis tuleb ka palgatõus. No loodame. No loodame loomulikult. Minu jaoks on õpetajate palgatõus väga oluline. Mis siis saab, kui läheb streikimiseks ja üldse... Ma loodan, et streiki ei tule, sellepärast, et kooli rahu on kõige olulisem. Veel üks küsimus, et mis asi on Eesti asi? Eesti asi on see, kui seda Eesti asja on nii palju ja ta on nii suur, et kõik eestlased tahavad Eestisse elama jääda. Õige, aitäh! Ehk keegi tegusid teeb. Suhteliselt suuri. Käib võitlus, kes end rohkem petta saab. Kuid ükski võim ei ole küllalt vaba ja keegi vabastada kedagi ei saa. On ainult need, kes endas alati on vabad ja need, kes selleks kunagi ei saa. Anna looja, meile jõudu olla vaba ja jääda vabaks. Aga anna jõudu jääda vabaks ka rahvaasemikele riigikogus. Ning luba neil otsustada nii, et nende kunagised õpetajad, nende laste praegused õpetajad, nende laste laste tulevased õpetajad ei peaks piinlikust tundma. On tegelikult tagumine aeg minna tagasi 19. sajandi algusesse, iga Eesti õpetaja muuta pärisorjaks, ta riigistada ja müüa maha Lääne-Euroopasse. Nii et minu ettepanek, head riigikogulased, palun võtke see järgmise istungi päevakorrapunkti, eelnõu Eesti õpetaja riigistamisest. Me hakkame hiljem juurde maksma kellele. Me hakkamegi õpetamise eest juurde. Kui nüüd niimoodi hakata võtma juurde, kui kõikile kinni pantud koolide pealt, oleks meil ammu pidanud olema palk juba tõustud selle keskmine, kui palju on kinni pandud koolide. Ja kui me võtame selle järgi, et meil on eks vaata 3000 last on praegu kuskil nii nimetatud tulnud, need on välismaalt. Järelikult peab jääma järgi 10 maakooli palk. On ju, 3000 õpilast, kui 300 õpilast oleks ühes selles maakoolis, on suur kool juba. Nii, see on kümne õpata, kümne kooli. Ei no, idee on selle, et sulle koole panna kinni koolis palju, see raha on sulle jää. See raha on raha. See raha mida õpetada, kui Aavikso leiab selle kohad, kui see raha ära. Ei no, kas Aavikso või keegi teine, aga see on, see kaob ära. Palgast jätkub ju kommunaalkulude eest tasumiseks ja toiduks. Veel hullem on noore õpetaja olukord, kellele õppima asudes kinnitati, et võetud õppelaen kustutatakse riigitööle minnes. Praeguseks on see seadus muudetud ja õppelaenu tagasimaksmine on iga noore inimese enda mure.
Igapäevaselt peab õpetaja oma töös püsivalt olema ka õpetaja, psühholoog, sotsiaaltöötaja. Ja meie tasu selle eest on uus amet. Eesti on vaprata ja julgete kodanike ühiskond. Ja kui meie kodanikud tahavad midagi, siis nad ka seda saavad, sest see riik on tegelikult meie oma. Ja ka need inimesed, kes siin Toompeal töötavad, on ka meie inimesed lõpuks. Nad ei ole keegi võõrad, me peame need haarama, neid kaisutama ja neid suunama õigetele otsustele. Seal tänava pealt olge kena, tulge ka siia platsi peale, siin ruumi on. Natukene siia poole. Ja kui teil on plakatid on olemas, siis ainult ärge hoidke neid alle, et keegi ei näe, tõske neid vahepeale kõrgemale kala, kui vaja on. Et ka need, kellele nad määratud on, saaksid neid lugeda. No küllab nad ehk piiruvad kuskil kardina vahel. Lugupeetud kokku tulnud kõigepealt suur tänu Eesti õpetajate meeskoorile esitatud lauludel. Aitäh! Ja tere tulemast eelkord kõigile, kes täna siia on tulnud, nii õpetajatele kui ka nende toetajatele, et öelda oma sõna kaasa selleks, mida valitsusel ja eelkõige riigikogul oleks vaja teha, et õpetajate olukorda parandada. Meie haridustöötajate liitu kuulub ligi 10 000 liiget, üle 500 haridusasutuses on meie organisatsioonid. Ja ühiselt seistakse ka mõigust eest, et kaoks ära niisugune praktika, kus mõnelgi pool öeldakse õpetajale, kes oma probleemidega läheb juhtkonna poole, kui ei meeldi, mine ära. Aga ma arvan, et kollektiiv võib sel puhul ühtselt öelda vastupidi. Mine ise ära, kui sa hakkama ei saa. Tähendab, see ühtlustunne on kõige tähtsam ja ma arvan, et see, mis täna alguse on saanud meie kokkutulekuga, jätkub ka edaspidi. Sellepärast, et kuulanud eile peaminister Andrus Ansipi esinemist riigikogus, ei ole see küll midagi sellist, mis lubaks optimistlikult tulevikku vaadata. Aga ma arvan, et selles ei olegi küsimus, sellepärast, et riigikogus esitatud riigieelarve seaduse eelnõu on ju riigikogu liikmete otsustada ja tuleks lõpetada ka meie riigis äraspidine demokraatia, et valitsus otsustab ja riigikogu kiidab heaks. Vaid peaks olema ikka nii, aga peaks, et riigikogu otsustab ja valitsus võib selle ellu. Nii et loodame, et neid ka niimoodi toimuma hakkab ja et riigis kogus on küllaltki palju neid inimesi, kes siiski aru saavad, mis on haridus, miks on vaja õpetaja töötasu muuta selliseks, mis olekski vähegi lähedale sellele tööle, mida ta kulutab. Ja loodame, et ka riigieelarve vastuvõtmisel on seal sees ka need vahendid, mida õpetajate palgatõuseks vaja on. Küsitakse, kus seda raha võtta, aga ma arvan, et näiteks raha võtmise kohti on küll ja küll. Mitte end rahvataskust ei peaks seda raha võtma, aga kui Maksu- ja Tolliameti teatel on 390 miljonit võlga riigile igasugused tegelased ja firmad, kui on varimajandus, kui on salakaubandus, alkohol, sigaretid, kütus ja nii edasi. Kui riik vähem haldussootlikust tõstab, siis ma arvan, et need rahad leitakse ka. Ja aga muidugi lihtsam on käe ajada lihtsalt rahvataskusse ja sealt võtta selle rahakese nagu siiamalisel kärpimisega justi on tehtud. Loodame, et edaspidi siiski leitakse need summad ka mõjalt, kus nad tegelikult saadaval on. Et selleks tahaks jõudu soovida nii Vabariigi valitsusele kui ka riigikogule, kes seda tegevust peaks suunama.
viimasel ajal on õpetajate palgaküsimused olnud päevakorras mitte ainult õpetajate endi keskel, vaid see on toetuse saanud ka meie üldsuse poolt ja nii Facebookis ilmunud üleskutsele kodaniku algatusel, Evelin Tamme algatusel üle 10 000 toetusallkirja, kui ka positiivsetele materjalidele, mis ilmunud on ajalehtedes ja nii edasi. Järelikult aru on saadud, et õpetaja palga küsimused tuleb lahendada. See häbi, mis õpetaja palgana väljendub praegu, tuleks kaotada küll. Kuigi meid täna on palju kokku tulnud, ma usun, et oleks võinud veelgi rohkem olla. Kui mitmel pool just juhuslikult täna ei oleks pidanud toimama mitmesed nõupidamised, üritused ja nii edasi. Ja kui ei oleks avaldatud ka arvamust, et mis nad sinna ikka kokku lähevad, istugu parem kooli vahel kodus, küll siis see hea valitsus seda palka ükskord ikka tõuseb, kui selleni ükskord aeg kätte jõua. Aga millas aeg jõuab seda, praegu täpselt küll ei tea. Ja kõige imelikum selle asja juures on see, et öeldakse, et haridusministeerium väga hoolega tegutseb nüüd nende vahendite leidmisel, mis hariduses on olemas ja lihtsalt tuleb välja otsida, et kus kohal see raha on, millega õpetajate palka tõsta. Aga kui haridustöötajate liidu poolt me esitasime palgatõstmise ettepanekud 1. jaanuarist 20% juba veebruarikuus, siis alles septembrikuus palgaläbirääkimistel haridusministeerium meie nõudmisel tegi kiired arvestused selle kohta, et palju see palgatõus üldse raha siis nõuakski. Tähendab, pool aastat ei toimunud mitte midagi. Kui 34,5 miljonit on küllaltki suur summa, siis ma arvan, et nende vahendite hulga puhul, mis nõdvalt Riigikogus leiti, et vajadus neid riike Euroopa Liidus, kus euroraha kehtib, abistada, kui nad järjekordselt oma kärpimisega kokku ei tule. Nii et ma arvan, et see ei ole probleem, kui tahetakse, siis leitakse ja selle lahenduse leidmiseks ei pea olema mingi suur finantsist või leidma siin mingist enne olematuid lahendusi. Ja tavaliselt on meie riigi isad väga uhked, kui Eesti on jällegi mingis valdkonnas maailmas parimate hulgas on ta ka hariduses, aga millegi pärast seda ei taheta meenutada, kui juttu räägitakse õpetajate palgatõusu vajadusest. Küll aga viimasel ajal näiteks vist ei peaks uhkust tundma sellele, kui septembris oli Euroopa Liitu kuuluvates riikides keskmine inflatsioon 3,3%, aga Eesti oli siin esikohal, Eestil oli 5,4%. Seega see palk, mis meile makstakse, see on pidevalt vähenenud, sest 2008, kui ta kirja pandi, ei ole ta puutunud ja reaalpalk sisuliselt vähenenud, sest hindade kasvuga saame me selle raha eest veel vähem osta. Ja tõesti on häbi lugu, et noor spetsialist, kes lõpetab ülikooli magistrina, läheb kooli tööle ja saab 608 eurot brutto palka. See on häbi lugu. Nii ei peaks küll see asi olema. Ma arvan, et ei ole võtet meid võrrelda. Meie riigi võimalused on erinevad teiste riikidega, Soomega või Saksamaaga, kus õpetajate palgad on väga kõrged. Aga ma usun, et täna võiks noorem õpetaja palk alata küll 1000 eurost ja see ei oleks palju küsitud. Vaatasin praegu siin mäe peal seistes, et kas siit on näha, et me kuulume veel Eestimaa sisse. Et ääremaad on ka olemas. Ei piirdu Eesti riik ainult Tallinnaga ja võib-olla Tartu nagu saar siies selles võõras maas, mida ei taheta tunnistada omaks. Kuulasin kõiki, kes siin
tehes toetan kõiki. Aga minul on niisugused pahad küsimused, ma olen alati niisuguse paha mõttega. Kui mõtlen sõna peale töötasu, siis tasu ma ei näe, ma näen ainult töö. Ja tahaks pakkuda ühe niisuguse variant. Et olla meie nahas, õpetajate nahas, riigikogulased võiks saada ka palka ainult nende tundide eest, mis nad on istungisaalis. Sest... Kuna meil ei maksta selle eest, et me valmistame tunde ette, et me käime lastega väljas, et me kontrollime viidikult, miks nendele peab maksma. Me oleme võrdõiglased kõik ju. Kõigil on võrdõigus. Kui nad saaks üks, kaks kuud seda palka tunnitasuga, nagu on meil, ju nad siis oskaks otsustada, kus raha leida. Kui tuleb panna kinne koole, saab raha kokku hoida, kuhu see raha läheb, nad leiavad. Aga ma pakun ka teise võimaluse. Kui kooli on vähem jääb vajadust neid jälgida ja vaadata, kas nad ikka teevad seda oma tööd või ei tee. Milleks meil nii suured ministeriumid? Ja kas nii suurt riigikogu on meile vaja? Mina julgen küsida. Ma olen 50 aastat töötanud koolilastega, õpilastega, õpetajatega koos. Ja on õigus vist küsida sellele peale ka, et kui ma töötan aasta ja ei saa aasta pensioni juurde, aga pluss on veel üks ilus nipp meie riigis vastu võetud. Kui ma 10 aastat töötasin peale selle, kui ma läksin pensile, neid 10 aastat mulle ümberarvestust ei tehtud pensiga. Nii et kaotad palgas, kaotad pensionis ja kaotad igal poolt. Matusse toetust ka ei anta, nii et tuleb see ka veel endale kokku kuskilt võtta. Ja kui me räägime, et noor õpetaja kooli, siis esines väga ilusti siin keemia õpetaja ja rääkis, ilus on vaadata, et noormehed on. Aga mina tüdrukuna küsiks, kui minu noormees läheb kooli tööle, kas sul on viga ka midagi või? Sest kas ta suudab toita peret? Ma ju tahaks, kui oleks ma noor tüdruk, läheks noorele mehele, ma tahaks lapsi sünnitada. Miks ma pean loobuma sellest naudingust, et mul on lapsed? Veel teine küsimus on noorel tütarlapsel, kui ta tuleb meile sinna maale tööle. Kas ta võtab mõne kodutu Tallinnast kaasa, et kellegi ka veeluda? Sest väärikad noormeest, kellel oleks ka elukutse ja kõik maale ei leia, need on Soomes. Või veel kuskil kuhugi ära läinud. Tähendab, kõiki asju võib otsustada ja rääkida. Ja kui me räägime töötasust, siis tuleb tasuda töö eest. Aga mitte sõna palk. Palk on ümargune asi. Ta veereb kord sinna pole, aga millegi pärast taskus ei ole. Raske on õpetajal öeldakse, no kuidas ta raske saab olla. Ta isegi seda korvi, toidukorvi ei saa nii suurt osta, et koju. Ta viib kergest kotikeses kodu. Ei ole tal midagi rasket. Raha ei ole, kott on tühi. Ja võt, kui münte on palju ja teist raha ei ole, siis on võib-olla natukene raske taskus. See on üks kaugus. Tähendab, õpilastele me peame korraldama ekskursioone. Me peame seda võimaldada. Tasuta ekskursiooni saame teha ainult Toompeale. Loomaeda peame maksma, kui tuleme. Ja ise peame ka tasuma ja olema. On ju niimoodi. Me räägime kõik õpilastest, aga kõigil on ka omad lapsed, kes tahavad kasimist ja tahavad ka näha ühte ja teist. Keda tahaks viia veekeskusesse, veeparadiisi, viia veel kuhugi talle midagi näidata. Millega ja mille eest? See on nüüd oma küsimus. Ja palju see oma laps näeb siis seda õpetajat ja tema hoolsust? Ja veel räägitakse koolivägivald. Ma ei tea, koolis vägivald on võib-olla, aga suuremad vägivalda võib-olla, kui praegu õpetajate üle on. Ei, mina usun, et suuremad enam olla ei saa. Uhke oli olla aastaid kanda õpetaja nime, nüüd on niisugune piinlik, kus sa töötad koolis õpetajana. Tõmmad ise nagu kokku juba sisemiselt ja me tahame, et noored veel sinna tuleks. Me räägime õpetajate keskmisest palgast või misukasest. Maakoolides juba praegu vähe õpetajad töötab, kellel on see
üks koht, see number üks ei ole väga meeldiv koolimajas, aga üks koht oleks küll meeldiv. Ikke on 0,0, kuna klasside arv, õpilaste arv jääb väiksemaks. No paneme kinni viimased koolid, mis siis ikka jääb. Täna hommiku tulles kaugelt sealt Värskamaalt, meil küll seal oma kuningriik on olemas, aga no veel ei ole piiri ees, sai veel välja tulla. Kuulasin hommiku oodates bussi, kuna tuleb kukke häält. Varsti ei ole ka seda, et ma kuulda, kui koolid kinni panna. Ei jää sinna maale siis kedagi. Aga mina pensioneerina juba päevalt tulen siia üles sünnitama, ma küll enam ei hakka. Lapsi ka ei tule juurde. Ja pöördumine oleks mul niisugune teie poole. Kui me nüüd suutsime tulla kokku ja olla koos ja kui see ei aita, siis tuleb veel korrata ja valida kas või streegini ja streik valida kõige paremal ajal, kui magusam aeg on. Ja suur tänu teile kõigile! Lugupeetud õpetaja, tere tulemast õpetaja ja hariduse töötaja ja pöördun ka teie poole, kallis riigikogulane. Õpetaja on tavaliselt oma koolis, teeb oma tööd ja töönoortega on niivõrd spetsiifiline erinev, et igaüks seda tööd tegema ei ole võimeline ja igat üht sinna ka ei sobi saata. Praegu on aga olukord selline, et Eesti Haridustöötajate Liit, see on meie ametühing, on kutsutud ja seatud õpetaja eest hoolitsema, kui tal on probleemid ja probleeme on palju. Üks, nagu juba siin loosungitel, transparentidest paistab, on palk põhiline, aga ka töökoormus. Meie õpetaja on ka kogenud, tubli, aga kahjuks eakas. Tubli õpetaja töövilja näitavad meie väga asjatundlikud ja toredad õpilased, nende saavutused, PISA testid, kus me kuulume Soome järel Euroopa parimate hulka. Seda on palju, aga kui palju see nõuab õpetajalt, ei mahu see sisse 35 tundi nädalas. Kaugel sellest, õpetaja, kui ta on õpetaja suure tähega, siis ta on kannatlik. Ta oskab oma ainet või aineid. Ta on kannatlik kuulaja, sest paraku tänapäeval, kus nii kiiresti elu muutub ja kus on rõõmu ja kus on ka valu, tuleb olla tihti peale ka õpilase kõrval tugi, olla ka sotsiaaltöötaja rollis kui vaja ja nõudmisi õpetajale esitab kõigepealt õpetaja ise. Ta on nõudlik oma töö vastu, sest ta tahab paremat. Õpilased väärivad paremat ja õpilased väärivad ka õpetajat, kes on täis indu, tahet, oskust,
olla nendega, õpetada neid, juhatada, kuulata ära ka nende igasuguseid mõtteid, mõnikord neid pidurdada, teinekord aga tagant tõugata. Ja selleks kõigeks on vaja aega. Aeg, mis meil on antud, on tundides olemiseks. Kahjuks sellise kahvliga, nagu öeldakse, 18 tunnist kuni 24 tunnini nädalas ütleb seadus, on õpetaja töökoormus. See on õpilastega olemine. Aga gümnaasiumis on ta 18 kuni 22. Paraku jälle on rahakott see, mis kahjuks ei luba meie õpetajal anda seaduses lubatud 18 tunnist nädalas, sest seda raha lihtsalt koolijuhil ei ole. Ja kui võtta seda kohalikku omavalitsust, siis ka temal ei ole piisavalt raha, et anda seda oma koolidele, haridusele, õpetajale, sest ilma õpetajata meil võib olla väga-väga tänapäevane täppistehnika, siiski see ei asenda iialgi vahetud suhtlemist õpetajat. Ja kui me oleme pöördunud korduvalt Riigikogu valitsuse poole, siis enne Riigikogu valimisi käesoleval aastal, 16. veebruaril, me kohtusime kõigi erakondade esindajatega, kes olid siis Riigikogus esindatud. Ja meie, see tähendab lisaks Tallinna usaldusisikutele, osalesid ka usaldusisikud maakonniti küll Valgast ja Tartust, Harjumaalt ja mujalt. Üle Eestimaa. Ja me andsime neile eelnevalt välja võetud lubadused valimisplatvormidest, need, mis olid seotud haridusega ja õpetajaga. Ja kui meil toimus koosolek, siis eranditult kõik erakondade esindajad olid selle poolt, et õpetaja tööd tuleb väärtustada. Haridus on prioriteet täpselt samuti nagu õpetaja palk. Ja lisasid ka mõned, et õigustatud oleks vabariigi keskmisest 20% kõrgem palk. No, väga toredad lubadused. Aga siis tulid valimised ja kõik need lubadused kadusid. Imelik, et isegi koalitsioonileppest kadusid nad ära. Küll sõnastus oli haridusele ja aga sellised konkreetsed lubadused olid kadunud. Ja nüüd me oleme kogunenud siia selleks, et tuletada neid lubadusi meelde, et õpetaja töökoormus algaks 18 tunnist nädalas, et lasteaia õpetaja on täpselt samuti nagu kooliõpetaja, et tema palk oleks ka alampalgaga võrdne koolis õpetajale, et ta puhkus oleks sama ja seda on ka teada, et lasteaedade koolieelsete asutuste õpetajate eest hoolitseb kohalik omavalitsus, aga praegu meil on ainult paar rikast omavalitsust, kes saavad seda endale lubada ja rohkem, aga kahjuks enamus mitte. Aga lapsed vajavad igas eas õpetajat. Õpetajat, kes oleks nendega koos rõõmsalt ilma muredeta, et ta peab jooksma teise kohta tööd otsima, et saada täiskoormust. Et saada täis palka, aga kahjuks me teame, et meie nõudmised on need õpetajale vabariigi keskmine palk, see on, pole polegi seda kindlalt määra. Ainult metoodik,
see kõige kõrgem lagi, mis õpetajal on võimalik saada, on 888 eurot ja 88 senti. See on ainuke, mis ületab vabariigi keskmise. Ja kui veel rääkida, siis õpetaja palk praegu, aga tulevik. Laps väärib head kvaliteetsit haridust. Selleks, kulla riigikogulane, kes sa hakkad hääletama meie riigi eelarvet. Tänu sulle, et 2010 ja 2011 meie alammäära palgas ei vähendatud, aga elukallidus on tõusnud ja me vajame nüüd ka tõusu. Ja 20% on selleks esimene võimalus, et aastaks 2014 oleks meie õpetaja palk võrdne vabariigi keskmisega. Me usume, et kõiki erutab meie riigi tulevik. See on meie laste tulevik, meie õpilaste ja õpetajate oma. Toetagem seda. Aitäh teile! Tere, head inimesed! Mina olen Loo keskkooli matemaatikaõpetaja Allar Veinma. Vaatasin eile arvuti vahendusel otse ülekannet Riigikogu koosolekust, kus peaminister vastas arvukatele arupärimistele ja mul tekis küsimus, et kas on mõni vastus ka selline, mis siis tõepoolest õpetajat innustab edasi tegutsema, mis on meile vastuvõetav. Kahjuks on vastus eitav. Härra Ansipi vastused olid sellised. Õpetajate palga tõusu 1. jaanuarist loota ei ole. Õpetajate palga sidumine Eesti keskmise palgaga ei ole tema meelest otstarbekas. Raha saab peaministri arvates kokku hoida ja muide mitte ainult peaministri arvates koolivõrgu optimeerimise teel. Jutt on ikka siin juba välja käidud 54. gümnaasiumist ja peaminister pidi eile küll tõsi kahesega nentima, et päris 54 kooli vist ei õnnestu tekitada, et saarte peale tuleb ka gümnaasiumit teha. Lühemalt öeldes tähendab see jutt kõik seda, et paneme pooled gümnaasiumit kinni ja siis saame õpetajate palka tõsta. Küsimusele, mis saab siis töötuks jäävatest õpetajatest, oli vastus väga lihtne. Vanad lähevad pensionile ja küll need noored ise enda hakkama saavad. Tõsi, selle jama vältimiseks on noortel inimestel olemas ka alternatiivne võimalus lihtsalt mitte õppida õpetajaks. Aga nüüd selle optimeerimise juurde ma toon teile ühe sellise hästi ilusa jokk lahenduse, mis Türil läbi viidi, kus algul likvideerid õppasutused, maksti inimestele koondamisraha, tehti uued õppasutused ja võeti need samad inimesed tööle. Ja nüüd ma küsin, et kus on kokkuhoid ja kes selle jama kinni maksab. Kui nüüd jõumeetodil läbi viidud koolivõrgu korrastamine võimaldabki meil tõepoolest raha kokku hoida, siis kuidas saab olla kindel, et see kokkuhoitud rahaga õpetajateni jõuab? Küllap on haridussüsteemis teisigi kohti, kuhu see raha ära paigutada ja haridusminister soovi korral selle viisakalt ka leiab. Kokku hoida muide saab ka laste arvelt. Haridus- ja teadusministeerium koos riigikontrolliga on seda meelt, et tasuta koolitoit maksumaks ja kulul pole õige ja sooja einet peaks jagatama vajaduse põhiselt. Kes need vajadusi määrama hakkab, seda mina küll ei tea, ilmselt ei lõpetaja. Peaminister rõhutas oma eilses esinemises korduvalt, et perioodil 2005-2009 tõusis õpetaja palk 44%. See on kindlasti arv, mille üle võib siin ja sealpool riigipiiri uhkust tunda ja hea õnne korral saab ka Brüsselist kiita. Aga õpetaja ei ole nii loll rohusööja loom,
et aru ei saa arvudega manipuleerimisest. Piskule pisut juurde pannes võib ju juurdekasvu protsent olla väga suur. Sai inimene 300 eurot palka, paneme 150 juurde ja on palgatõus 50%. 3000 eurose palga puhul 150 euro lisamine tähendab palgakasvu ainult 5%. Vahe on ju märgata. Nii haridusminister kui ka peaminister räägivad mõlevad sellest, et õpetajate arv on meil kole suur. Tõsi, arvud, mida nad esitavad, erinevad ka cirka 2000 võrra. Haridusminister räägib 14 000 õpetajast, peaministril on see arv 2000 võrra väiksem ja vaatasin ehisandmetel, oli eelmisel aastal meil 14.394 õpetajat ja ametikohti 11.970. Vaat siit see vahe 2000 tulebki nüüd. Et füüsiliselt olemas olevat õpetajat arv ja ametikohtade arv on kaks erinevat asja. Sellest saab peaaegu igaüks aru. Peaaegu igaüks. Noorte õpetajate osakaal meie koolides kahjuks väheneb, see oli mõned aastat tagasi 12,5%, nüüd on napilt üle 10. Ja kuulake palun. Imetlen siiralt meie õpetajaid, kes annavad tõsise panuse laste ja meie ühiskonna kujundamisse. Rääkis Euroopa hariduse, kultuuri, mitmekeelse ja noorsa volinik Androlla Vassiljov. Peame innustama parimaid koolilõpetajaid. Valima õpetaja kutset ja sellele ustavaks jääma. Töötasu ja töötingimused on esmatähtsad, kui me tahame parimaid õpetajad köita ja hoida. Õpetajate arv on liiga suur ja lapsi jääb järjest vähemaks. Koolilaste arvu vähenemise üheks põhjuseks on kindlasti see, et lihtsalt neid sünnib vähem. Aga on ka teine põhjus, see on meie tööjõulis elanikkonna väljaränne. Ja vaadake, see sama 3000 kadunud õpilase teema siin, eks ole, siis tuleb välja, et suur osa nendest õpib kusagil välismaal, Soomes, Rootsis, Islandil, kus veel ei tea. Ja? Eduka majanduspoliitika tulemusel oleme kaotanud osa tööjõulises elanikkonnast, ehk maksumaksjad ning ka maksumaksjad lähimat tuleviku kaudu silmas pidades. Õpetajate palgad on ajakirjanduse lemmikteema eriti viimastel päevadel. Vahel on see jutt muidugi loomulikult ka üldsust eksitav. 13. septembri Postimehes kirjutab Olo Raun järgmist. Pedagoogide puhul on võetud aasta keskmine õpetajate arv linna valla üldhariduskoolides ja jagatud töötasu ja hüvitise summaga. Õpetaja keskmine kuupalk aastal 2010 tuli selle rehkenduse järgi 771 eurot. No arvutame nüüd kokku kroonideks vanasse rahasse, saame 12 000 eurot. Ja tuleb välja, et meie õpetajad on keskmiselt kõik poolmetoodikud, saavad head palka ja osa neist töötab veel seejuures poole koormusega. Kuskil sinna rehkendamisel on ilmselt tehtud näpukas. Anneli Ammas aga tänases Postimees Onlineis kirjutab natuke tõesemat juttu, et keskmine õpetaja palk on 84% Eesti keskmisest, kuigi alles mõni aasta tagasi ületas see paari aasta kestel napilt Eesti keskmise. Mida siis uskuda, aga arvudega manipuleerides saab ju tõepoolest avalik arvust mõjutada. No aetakse ka sellist lora, et kuulge, mida need õpetajad tahavad, nad saavad ju maakonna keskmisest paremat palka, kui Harjuma välja jätta. Aga unustatakse ära see, et Harjumal elab üks kolmandik Eesti elanikkonnast. Võrrelda saab võrreldavaid suurusi. Kõrgharidust eeldavatel ametikohtadel ei saa algharidusega inimene töötada. Ja pole ka midagi imelikku, et tema palk on õpetaja või raamatupidaja palgast väiksem. Kurb on tõepoolest ja täna teenib õpetaja veel natuke rohkem kui Kükametsa karjak. Enne valimisi koolidele massiliselt tormi jooksnud Riigikogu kandidaadid, kelledest paljudest said ka Riigikogu liikmed, on kõik varasemad jutud hariduse prioriteetsusest õpetaja rollist unustanud. Nüüd ollakse hoopis solvunud selle peale, et nende palganumbrid rahvast ärritavad. Ma tsiteerin Riigikogu liiget Toomas Tõnist, et tegelikult on ühiskonnas kogu aeg ootus, et Riigikogus oleksid tublid inimesed. Huvitav, kas õpetajad ei peaks olema tublid inimesed? Kuidas me siia tublisid inimesed saame? On olnud diskussioone, et keda kõike Riigikogus näha tahetakse.
Nende palganumbrid on 2-3-4 korda suuremad kui täna Riigikogu liikmetel. Ehk ütleme siis lihtsamas jutus üle 200 000 krooni. Ma ei tea, palju neid ametikohti Eestis on. Teeks ükskord selgeks, missugusena Riigikogu liikmed näha tahetakse, keda siin näha tahetakse ja mis palganumbri eest on need inimesed siia nõus ja tulema 4 aastaks rügama. Paneb ju mõtlema, eks ole? Aga pole hullu, selle tohutu rügamise eest makstaks isegi palka ja palgale lisaks ka toimetuleku toetust, täpselt nii nagu meie vallavaestelegi. Ja see toimetuleku toetus on ikka tublisti suurem kui õpetaja palk täna. Nüüd lõpetuseks oli küsimus õpetajate lehes kunagi, et kas õpetaja palk on otsustajate läbiks ja tsiteerin Martin Kaasikut, Laagna gümnaasiumi direktorit. Tema ütleb niiviisi, õpetaja palk võiks olla võrdne arsti palgaga. Kui õpetaja palk on Euroopa Liidu keskmine koristaja palk, siis on häbi sellest rääkida. Kuidas ja millal me 2000 euron jõuame, ei oska öelda. Ühiskonnas kasvab järjest rumalat inimest arv ja tõenäoliselt läheb otsustajate ring aina rumalamaks. Nii et me ei näegi võimalust, et õpetaja palk kunagi nii kaugele jõuaks. Haridusminister Jaak Aaviksoo on tark inimene ja kui tema räägib, et õpetajate kvalifikatsioon on liiga kõrge, siis saab sellel asjal olla ainult üks eesmärk. Tuleb ära kuidagi põhjendada õpetajatel väiksema palgamaksmine. Kui aga meie haridusjuht sellist juttu räägib, siis hakkab mul kahe. Nii ütleb Martin Kaasik. Ja siiralt öeldes hakkab ka meil kahe. Aitäh! Tere! Olen Eve Raja, Rakvere gümnaasiumi õpetaja ja räägin siin Lääne-Virumaa õpetajate nime. Jacques Rescaud on ise õppinud ehitusinsener, teadusfilosof ja kunstnik ja futuroloog ja on öelnud nii. Ma usun, et kui sa tahad elada paremas maailmas, siis pead püsti tõusma ja selle paremaks tegema. Seda me täna ju teemegi. Keda tahab näha noor inimene klassi ees? Noort, energilist, heatujulist, moodsat, algatusvõimelist ja naeratavat õpetajat. Mitte vana väsinud küünilist ja ükskõikset. Miks ei tule noor inimene kooli õpetajaks, kuigi ülikoolid koolitavad neid ju kogu aeg? Mis ootab siis noort inimest tänapäeva koolis? Suur vastutus, palju paberitööd, järjest suurenevad nõudmised, suur närvikulu, sest õpetajad panevad kõiki proovile. Suured virnad parandamist ootavaid töid, tööklassijuhatajana ja nii edasi ja nii edasi. Praeguseks on kooli jäänud inimesed, kes küll tahavad ja suudavad veel seda tööd teha, aga nemadki on väsinud pidevatest poliitilistest ümberkorraldustest ja jamast hariduse ümber. Me oleme kõik õpetajad, aga praeguses süsteemis ei tunne ennast hästi lasteaia õpetajad, sest nime järgi õpetajad, aga rahaliselt sõltuvad kohalikest omavalitsustest. Ka nemad ootavad riikliku palgaraha eelarvest, kuna nõudmised nende ametle kohale juba on riiklikult kehtestatud. Praegu toimub haridusreform tekitab palju segadust ja küsitavust. Hakkab tekkima taluvuse piir. Enam ei jaksa teha tööd missioonitundest ja vabast ajast. Õpetaja ei tohiks kajastada õpilaste eilset päevast. Kuidas aga leida raha ajaga kaasas käimiseks, kui õpetaja keskmine palk, arvestatud riigi kehtestatud palgamääradest, on vaid 2,5 korda suurem miinimumpalgast ja 4,9 korda väiksem Riigikogu lihtliikme palgast.
Õpetajal ei ole mingeid kuluhüvitisi, kuigi iga päev peab tal välja nägema ilus, hoolitsetud, stiilne. Palgast jätkub ju kommunaalkulude eest tasumiseks ja toiduks. Veel hullem on noore õpetaja olukord, kellele õppima asudes kinnitati, et võetud õppelaen kustutatakse riigitööle minnes. Praeguseks on see seadus muudetud ja õppelaenu tagasimaksmine on iga noore inimese enda mure. Noor inimene vajab elu alustamiseks peale toidu, aga ka kõike muud. Albert Einstein on öelnud, et suurim kunst õpetamise juures on äratada õpilases rõõmu loomingulisest eneseväljendusest ja tarkusest. Kuidas leida loomingulisust, kui õpetajale jätku palgast just kuigi palju vähendeid kultuuriliseks enesetäiendamiseks ja reisimiseks? Me ei taha vinguda, aga me tahame enimväärset elu oma töö eest. Tahame, et kõige õpetlikum aine koolis oleks õpetaja. Küsimus ei ole kunagi raha puuduses, vaid selles, mis on tähtis, tähtsam ja kõige tähtsam. Tervist, mina olen Reemo Valtri Tartu Jaan Bosko gümnaasiumist. Mul on hea meel, et üle aastate on õpetajaskond lõpuks enda eest välja astumas. Aitab aga ükskord ainult lubaduste kuulamisest. Mida me õieti tahame? Kas me tahame ennast teistest paremaks pidada? Kindlasti mitte. Aga mõned inimesed saavad Eestis veel vähem palka. Jah, kindlasti on see nii, kuid arvestades Eesti õpetaja töökoormust ja ka seda, millised on nõudmised õpetaja haridusele ja millised on nõudmised ühiskonna poolt õpetajale ja seda kõigis vanuse astmetes, alates lasteaia õpetajatest, aga ka põhikooli ja gümnaasiumi õpetajad ning lisaks õppejõud ülikoolis, siis me ei saa leppida olukorraga, kus meie palk ei ole kuidagi proportsioonis meilt oodatava ja meie tehtavaga. Eesti õpetaja teeb väga palju ja väga head tööd. Vaadakem kas või PISA testi tulemusi või meie gümnaasiumil õpetajate võimekust kõrgkoolidesse sisse saada nii kodu kui ka välismaal. Ja esimestesse klassidesse tulevad väga toimekad ja tublid lapsed, kes on saanud selleks ettevalmistuse meie tublidelt lasteaia õpetajatelt, kelle palk paraku ei ole riigimure ja seetõttu paljudes omavalitsustes on see eriti nigel. Samas me praegu isegi ei soovi ju oma elujärje paranemist, vaid ootaksime selle mitte halvenemist. Me kõik näeme ja kuuleme igapäevaselt, milline on inflatsioon. Seega reaalselt meie elatustase langeb. Elektriturg avaneb üsna pea. Ja spetsialistide hinnangul ühtlustuvad elektrihinnad meil Põhjamaadega. Kuid Eesti kooliõpetaja palk on 5 korda. Jah, te kuulsite õigesti. 5 korda väiksem kui Soome õpetaja keskmine palk. Me ei ole ebarealistid, et nõuaks sama suurt palka, kui seda saab Soome õpetaja. Kuid ootame poliitikutelt oma lubaduste täitmist, et õpetaja palk peaks algama Eesti keskmisest palgast. Pidevalt räägitakse, et haridus on meie poliitikuile, parlamendile, valitsusele ja ühtlasi kogu riigile prioriteet. See on tore sõnakõlks, kuid reaalsuses see ei väljendu. Alati enne valimisi tullakse välja lubadustega. Nagu eelkõnelised siin rääkisid, enne viimaseid riigikogu valimisi, kui ametiühingu juhid kohtusid kõigi erinevate erakondade juhtidega, oli kõigi erakondade sõnum. Õpetaja palk on liiga väike ja see tuleb kiiremas korras viia sellisele tasemele, et see algaks Eesti riigi keskmisest. Ja lubadus oli loomulikult selline, et see ebaõiglus likvideeritakse järgmise valitsemise ajaga. Mina tahan uskuda, et meie poliitikud on sõnapidajad ja seega astutakse oma lubaduste täitmiseks samme juba järgmise aasta eelarve vastuvõtmisel. Ja ei ole mõtet demagoogitseda statistikaga, et Eesti õpetaja saabki juba peaaegu keskmist palka. Eesti õpetaja väärib normaalset palka normkoormuse juures. See tähendab 35 tunnise töönädala eest peaks palk algama Eesti keskmisest palgast. Praegusel juhul näitavad uuringud, et õpetaja teeb circa 50% rohkem tööd kui seadusega ette nähtud. Ja isegi siis saab ta ainult 90% Eesti keskmisest palgast. Aga me soovime ju laste eest näha elurõõmsat, end täiendavat, laia silmaringiga ja õpilastele eeskujuks olevat õpetajat,
kelle kasvatada ja õpetada anname kõik hea meelega oma järeltuleva põlve. Me ju soovime, et õpetaja kohale oleks konkurents, et õpetajaks tahaks saada parimad oma eriala tundjad. Paljudes koolides on praegugi õpetajatest puudus. Missioonitunnet leiva peale ei pane ja üüri sellega ei maksa. Seega, kallid otsustajad Riigikogus ja valitsuses, ootame teid sirge seljalisust oma lubaduste täitmisel. Meie Eesti lapsed väärivad seda, et neid õpetaks normaalselt tasustatud ja ühiskonna poolt tunnustatud õpetajad. Me ootame sõnapidamist. Tere kõigile! Olen Ülle Rauk ja toetan Võrumaa õpetajaid. Räägin nende nimel. Õppida tähendab õppimist ja õpetamist, mis algab mänguajast ja kestab kogu elu. Õpetajad tahavad õpetada noori, et neist saaksid edukad inimesed. Meie riik eelistab noori, kellel on hea haridus, kui tunnustab need, kes seda pakuvad. Meie sooviks ei ole mitte palgatõus, vaid konkreetne lubadus, et õpetajate palk taastuks 20% ulatuses esimesel võimalusel. Enne käesoleva aasta toimunud Riigikogu valimisi toetasid kõik erakonnad õpetajate töötasu tõstmist. Koalitsiooni erakonnad, kuidas saab nii lühike mälu olla? Aga meie kasu kõige selle eest on siiani olnud ainult lubadus. Kellelt tuleb otsida vastust sellele, et õpetajatelt nõutakse pidevalt koolitusi ja täiendusi. Kuid kodunt eemal oldud päevi ei rahastata. Ka see tuleb õpetajal oma kesisest palgast maha arvata. Meie tasu ainult kulu. Kui ükskõik, mis ametimeest teeb tööd peale tööpäeva lõppu, saab ta selle eest tasu, siis õpetaja abistades ja õpetades õpilast peale tööaega tasu ei saa. Meie rõõm on tubli ja andekas noor. Tasu meile rõõm. Kui õpetaja lahkub koolimajast, on ta nii tubli ja töökas, et võtab endaga veel töökoju kaasa. Eriti emakeele ja matemaatika õpetajad, nimelt kontrolltööd. Kehalise kasvatuse tunde andvad õpetajad sisustavad oma nädalavahetusega lastega võistlustel käies. Meie tasu, töö. Igapäevaselt peab õpetaja oma töös püsivalt olema ka õpetaja, psühholoog, sotsiaaltöötaja. Ja meie tasu selle eest on uus amet. Korraldades kooliväliseid ekskursioone ja õppereise, on meie tasuks giidi elukutse. Muusikakoolide õpetajad on riik visanud omavalitsuste rüppe. Ometi on muusika ja muusikud need spordi ja sportlaste kõrval, kes on Eesti riigile toonud kõige suuremat kuulsust. Muusikakoolide õpetajad peavad enamikus omavalitsustest leppima väga kesinat töötasuga, mis ei võimalda normaalset toimetulekut minimaalseemalgi tasemel. Küüniline ja vastutustundet on öelda, et tehke siis muud tööd. Muusikaline andekus on selline inimesele kaasa antud omadus, mida on väga vähestel. Ja muusikuid õpetada ja koolitada ei saa igaüks. Pikk õppeaeg, vähemalt 16-17 aastat, mis kulub selleks, et saada muusikakooli õpetajaks, väärib suuremat lugupidamist. Nende inimeste vastu, kes iga päev oma tööga kujundavad sihikindlat, töökat, emotsionaalselt ja sotsiaalselt intelligentset inimest. Kokkuvõtteks. Milline tänapäeva noor eelistab õpetaja ametit? Tasu eest, mida me kõige rohkem saame. Lubadused, kulutused, rõõm, töö ja uus amet. Ei saa me tasuda kaupuses leiva ja saia eest,
võimaldada endale ja oma lastele kultuurisündmusi ja välja teenitud puhkusereisi. Vähe sellest, täiskohaga töötava õpetaja palga suurus ei võimalda saada isegi 1,0 koefitsiendiga pensioni määra. Eesti on vaprata ja julgete kodanike ühiskond. Ja kui meie kodanikud tahavad midagi, siis nad ka seda saavad, sest see riik on tegelikult meie oma. Ja ka need inimesed, kes siin Toompeal töötavad, on ka meie inimesed lõpuks. Nad ei ole keegi võõrad, me peame need haarama, neid kaisutama ja neid suunama õigetele otsustele. Viigem see tänane vaim siit igasse maakonda, et ta igal pool lõgendaks, et me oleks julged enda eest seisma, et me tunneks ennast väärikatena ja meid peetaks väärikateks. Aitäh! Armsad kolleegid! Mina olen Martin Saar ja õpetan Tallinna Reaalkoolis ja Gustav Adolfi gümnaasiumis keemiat ja pöördun teie poole kui lihtne, tavaline rea õpetaja. Aga ometi laenan ma alustuseks sõnad ühelt suurelt mehelt ja pöörad pilgu enda selja taha ja esitan ühe küsimuse. Kui kaua veel, Toompea, mõtled sa proovile panna meie kannatust? Kui kaua veel mõnitavad meid su täitmata lubadused? On niiviisi. Tundub, et Cicero sõnad mitme aastatuhande tagant passivad ka hästi tänapäeva. Sellepärast, et samamoodi seisame siin, et meenutada üht koma teist. Eesti on superriik. Me oleme Euroopa pailaps. Võiks öelda, et Eesti on uue ja võimsa, julge ning romantilise majanduskorra kaanetüdruk. Kui keegi ütleb Euroopas Eesti, siis kirgastub talle siredates säärtega pikk ja seksikas majandustiiger, kes on edukas ja tubli. Selline on olnud meie valik. Selline on olnud meie prioriteet. Ometi on aga Euroopas õpilastega viibides sageli piinlik. Ja piinlik on ka Eestis võõrustada külalisi. Sest piinlik on võrrelda töötingimusi ja töötasu erinevate kaupade ja teenuste hindadega poes. Aga selline on olnud meie valik. Me teame, et eestlased on usinad õpilased, me oleme kindlameelsed, me oleme järjekindlad. Meil on kogemus, kuidas teha nõukogude lollusi saksaliku tähtsusega. Me oleme omandanud suurepäraselt kauboi kapitalismi põhitõed ja praegu hetkel mekkime selle magusaid vilju. Täna hommikul kella 8:30 ajal sündis õpetajate toas suurepärane mõte. Eesti õpetaja on tipp. Seda näitavad PISA testid, sellest kõigest on eelkõnelejad rääkinud. Aga kui palju Eesti õpetajale sellest maksma peab? No mitte midagi. On tegelikult tagumine aeg minna tagasi 19. sajandi algusesse, iga Eesti õpetaja muuta pärisorjaks, ta riigistada ja müüa maha Lääne-Euroopasse. Ja vaage tähele, sellega kaua kapitalismi mudel ei lõppe, sellepärast, et mina olen praeguste võimparteide küsinupilane. Nimelt, kui me oleme müünud oma õpetaja kalli summa eest maha, sest teadupärast teised riigid on nõus maksma sellest oluliselt rohkem, siis saame natukene madalama summa eest palgata ka Eestisse õpetajad. Noh, kes iganes parasjagu vaba on või kellel midagi targemat teha ei ole. Ja sellega saame me tagada absoluutselt väärika palga kõikidele eestlastele, ja ei ole me mitte ainult tiiger Euroopas, vaid oleme tiiger maailmas, kes võimsalt hüppab üle. Nii et minu ettepanek, head riigikogulased, palun võtke see järgmise istungi päevakorrapunkti
eelnõu Eesti õpetaja riigistamisest. Sõnaga sattusin lugema mõne päeva eest ühte huvitavat artiklit, mille pealkiri oli, et ülikoolid ei suuda koolitada tulevasi õpetajaid. Ülikoolid suudavad küll koolitada tulevasi õpetajaid, aga paraku neid ei ole. Ei ole kandidaate, on olukord tekinud Eesti Vabariigis, kus konkurss õpetajate erialadesse puudub, koolidesse palgatakse sobiva ettevalmistuseta asendusinimesi. Aga pange tähele, see on olnud meie vajalik. Ühtlasi kõnetas mind ka Mihkel Oviir, kes kurtis mõni päev tagasi ettekandes, mis mille juhtpoliitiku poolt kontroleeriti estraadilikuks. Kui selline on estraad, siis selline estraad on veel. Aga ta kirjutas või rääkis õigemini sellest, et kujutage ette, olla ametnikul on pandud 8 kohustust ja ta ei saa nende täitmisega mitte kuidagi. Aga rakendunud on uus õppekava, puuduvad õpikud, ettekujutud lisanud kursustes on täiesti üle, uurimissioonid tasustades, see seda ei tea keegi. Õpetaja tegelema sotsiaaltöötaja tööga, ma olen väga suure fantaasiaga inimene, ei mahu mulle vähe kui tubli see 5-6 korda tubli riigikogulane siis on. See on lisatasusid arvestamata, sest eriti tulid saavad ka lisatasusid. Ma ei mõtta õpetajaid loomulikult. Hoia jumal selle eest. Ja siit on ka mul teine ettepanek, ma pööran jälle taas pilgu sinna maja poole. Teine ettepanek on see, et kõik ametist lahkunud või siis teistele tegevustele siirdunud riigikogulased siiski institutsionaliseerida mõneks nädalaks ja uurida teadlaste abil, kuidas selline tublidus ühte organismi ära mahtub. Mõnes saaks isegi päris hea museaali. Ja mina käiksin küll muuseumis vaatamas. Aga mulle tundub siiski, et on riigikogulased ise ka sellest aru saanud, et nii palju tublidus korraga ühte saali, eriti mis on selline kaunis ekspressionistlik saal, sinna ära ei mahu. Sellepärast, et infotunde vaadates, küsimuste vastuste koore vaadates, on seal kohaloleku protsent kaunis esine ja kui õpetajate kohaloleku protsent oleks selline, siis jõuaksime gümnaasiumi lõpuks õpilastega kuhugi 4. klassi tasemele. Ma palun endale andestada, kuivõrd see on minu nooruse läbematus ja rutakus sellised kohatud võrdlused, mis ma täna siia tõin. Ma seda toonitan, et see oli nüüd minu valik. Ja minnes pisut tõsisemaks, siis olen ma veendunud, et terve rida neid valikuid, millest ma täna rääkisin,
Need on aeg need valikud ümber vaadata. Ja need valikud tuleb vaadata ümber enne, kui on liiga hilja. Sellepärast, et igaüks peaks nüüd püsima ise endalt. Millist õpetajat tema klassi ees soovib näha? Millist õpetajat tahab ta suunama oma lapse ainult? Minul on see kuvand olemas. Mina tean, milline on minu jaoks hea õpetaja. See on inimene, kes orienteerub absoluutselt raskusteta oma ainevaldkonnas ja kogu sellega pürgemas materjalis. Kes on kursis viimaste uurimustega pedagoogikast ja ühiskonnas, kes ei ole väsinud, kelle vaimsed võimed esinemisoskus pühendumus ja kõik ületab selgelt vabariigi keskmise. Ja nüüd küsime, miks peaks selline inimene tulema tööle, võtma ette 50-55 tunnise nädala praeguse tasueks. Minu tutvusringkonnas on päris mitu sellist inimest ja nad on mulle öelnud, et nad võivad hakata õpetama hobi korras, kui neil jääb selle jaoks aega oma põhi töös. Aga kas sellist õpetajatega hoiame üleval koolikultuuri? Ma arvan, et see vastus on selge ja see vastus on ei. Niisiis on aeg tekitada Eesti Vabariigis selline tundus, et õpetaja on koolmeister. Meil on aeg tagasi tuua kuvand koolmeistrist, kes on loovisiksus, kes on ühiskondlikult aktiivne isiksus ja mitte ainult tunnustada teda palgaga. Seda ka on vaja, aga tunnustada ka koolmeistrit sellega, et me anname talle tema väärika staatus. Ja nüüd, tegelikult ma pean ütlema seda, et ma praegu üldse hea meelega sinna viibiks. Ma viibiks hoopis siit kilometri kaugusel otse pikast jalast alla ja ma valmistaks ette materjale novembri alguse ainevõistluseks, arutaks hea kolleegiga teise veerandi tööplaane, planeeriks novembri just õpilasvahetust ja kõik muud. Ma teeks seda kõike palju parema meelega, kui seisaksin siin. Aga ma ei saa, sellepärast, et kole piinlik on. Lihtsalt kole piinlik on sellest, milline see olukord siin on. Nii et minul võib küll piinlik olla, aga ühel hetkel tekis mul selline väga ketsernik mõte, et võib-olla ei peaks mitte minul piinlik olema, vaid kellegi teisel. Olen Heli Mittori põhikoolist esindan Pärnum õpetajad. Ühinen kõigi eelkõnelejatega. Meie Pärnum õpetajad ei ole nõus sellega, et suur töömaht ja sellele mitte vastav palk, see ei ole õige. Õpetaja peab tegema peale oma ainetundide väga palju lisaülesandeid. E-koolid, lastevanemate koosulekud, klassivälised üritused, arenguvestlused, olema sotsiaalpedagoog ja psühholoog, kui need koolis ei ole, õpetama, arendama andekaid ja järele aitama mitte andekaid. Tihti peab tänapäeval tegelema ka nende lastega, kelle vanemad on läinud välismaale või jäänud töötuks. Üks meie õpetaja ütles, et ta läheb igal hommikul kooli, põileb kotis, sest klassis on tühja kõhuga lapsi, kelle hommikul polegi midagi süüa. Siin kohal tahaks küll öelda suure tänu meie riigile, et meie koolis on veel praegu tasuta koolilõuna. Meie õpetaja peab ennast koolitama, sest ilma ei ole võimalik ajaga kaasas käia ja anda head tundi. Aga koolitamine käib kõik oma vabast ajast. Õpetaja peab tunduvalt rohkem tööd kui 35 tundi nädalas. See on tasuta ületunnitöö. Missugune ametimees teeb aastast aastasse tasuta tööd? Õpetaja on Eesti kultuurikandja, ta on maa sool. Ta teeb hingega oma tööd. Ta armastab õpilasi, ta õpetab ja kasvatab. Me ei ole läinud veel massiliselt välismaale uusi ametikohti otsima, aga paljud lihttöölised saavad kõrgemat palka kui kõrgharidusega õpetaja. Õpetaja peab hea välja nägema. Tal peab olema lai silmaring. Ta peab käima selleks teatris, lugema, reisima, kuid selleks raha ei jätku. Maal on pigem õpetajal väiksem koormus, pool töökohta. Hea, kui sul on võimalik teha ületunde, mis tõstab ka õpetaja keskmist palka. Ja seda ületundide tegemist teed ainult selle nimel, et inimväärsemalt ära elada. Aga mille arvelt? Oma pere, oma tervis arvelt.
Sellise madalastme palgaga ei tule koolidesse massiliselt noori õpetajaid ja ka meesterahvaid, keda väga oleks vaja. Päevakord on tõusnud ka koolidele. Reformi. Kolm aastat tagasi vähendati lasteaiaõpetajate palka 8%, mõnes omavalitsuses isegi 10%. Töötasu vähendamisega olime sunnitud nõustuma omavalitsuste suurusega või algasid majanduskasvu. Kogut ei naamasti kahtlema, kas koondamine või töötamine väiksema töötasu. Koondamist ei soovinud keegi kriis ja lasteaiaõpetajate väiksema palgaga on nõus. Head inimesed, armsad kolleegid, olen jalgjalakas Kundahis gümnaasium, kehaline kasvatus. Tähendab üks nende hulgast, kes oli sel ajal trennis, kui mõistust jagati. Olen teie ees kahesuguse tundega. Mul on tõeliselt hea meel, et meid on siin nii palju. Mul on tõeliselt piinlik, et me siin olema peame. Selleks, et kõik ära rääkida, peaksin ma alustama algusest. Mu ema oli õpetaja. Kogu oma elu. Seda on mul tõesti hea meenutada. Aga mul on piinlik, kui räägitakse tema kolmest tublist lapsest, kellest kaks olid absoluutselt normaalsed. Aga kolmas, tõepoolest, see kolmas, see jätkas ema valitud teed. Saades kokku oma tsiki klassikaaslastega, ei suuda ka enamik neist aru saada, miks kolm meie hulgast
ei ole suutnud endal elus leida normaalset väljundit ja töötavad ikka veel koolis. Mul on hea meel, et siin saavad sõna nooredki õpetajad, kuid mul on tõeliselt piinlik, et ka mina olen üks nende hulgast ja nii juba 35 aastat. Mul on hea meel meenutada tudengi aastaid, kui ülikooli klubis esinenud ärksate füüsikute seas oli energiline pikk blond mees. Ja mul on tõeliselt piinlik, et aeg meid nii palju muudab. Mul on hea meel, et mind valiti oma linna volikokku, kuid hetkel on mul tõeliselt piinlik, et ma kandideerisin IRL-i nimekirjas. Lehte Hainsalu on kirjutanud, et õpetaja tööd on võimalik teha kahel moel. Ta teeb seda südamega, siis hakkab tal pea valutama. Kui ta teeb seda peaga, siis paraku valutab süda. Kerge ei ole meile kumbki variant. Mul on hea meel minna klassi ette, juhatama lapsi, leidma oma teed elus. Aga mul on piinlik, kui nende hulgas leidub ninatarku, kes teatavad. Sa võid ju rääkida siin mida iganes, aga minu taskuraha on ikkagi suurem kui sinu metoodiku palk. Piinlik pole mul mitte sellepärast, et nii öeldakse, vaid piinlik on tõesti sellepärast, et see on tõsi. Mul on hea meel käia iga 5 aasta tagant klassi ja kursuse kokkutulekutel. Aga mul on piinlik otsida enne minekut eelmise ja üleeelmise korra pilte, vaatamaks ise endale näkku. Aga mitte ainult näkku. Pigem vaatan ikkagi selleks, et ei läheks jälle samas riietuses. Analoogne. Ei, ei. Lausa 5 korda tõsisem on probleem klassijuhatajatel, sest igal sügisel tehakse ju klassipilte. Mul on hea meel oma õpilasest, kes ei viitsinud küll ka gümnaasiumis korralikult käia, aga hiljem treenerikursused läbis, eksami tegi ja lastega tõgeles. Nüüd on ta Iirimaal. Oma õpetajast 4 korda kõrgema töötasuga. Ning mul on piinlik, kui ta näoraamatus lubab suvel koju tulles treenerile uued korralikud tossud osta. Mul on hea meel, et üks kolleegidest oli avalikus kirjas nõus oma õpetajapalgast loobuma, aga mul on piinlik, kui selle ees soovitakse vaid Riigikogu liikme kuluhüvitisega võrreldavas suuruses kompensatsiooni. Mul on hea meel, et kui kord ka mõtted vanaks saavad, siis tuleb uusi ja laule vabadusest laulmata ei saa. Ehk keegi tegusid teeb suhteliselt suuri. Käib võitlus, kes end rohkem petta saab. Kuid ükski võim ei ole küllalt vaba ja keegi vabastada kedagi ei saa. On ainult need, kes endas alati on vabad ja need, kes selleks kunagi ei saa. Anna looja, meile jõudu olla vaba ja jääda vabaks. Aga anna jõudu jääda vabaks ka rahvaasemikele Riigikogus. Ning luba neil otsustada nii, et nende kunagised õpetajad, nende laste praegused õpetajad, nende laste laste tulevased õpetajad ei peaks piinlikust tundma. Ja nad saaksid teha oma tööd südamega, nii et nende pea ei hakkaks ega jääks valutama. Head kolleegid! Olen Tallinna Prantsuse Lütseumi õpetaja Anne Küüsma
ja mul on kolm pöördumist ja õpetajana ikkagi üks küsimus ka. Kõigepealt ma pöörduksin meie kõige tähtsama ministri, meie peaministri poole. Te olete õpetajate mainet alandanud. Ärge pigistage silmi kinni ja öelge, et probleeme ei ole. Need probleemid on veeretatud õpetajate kaela. Toon ühe väikese näite. Vanemate hoolitsuseta lapsed. Kui mõned aastad tagasi rääkisime sellest, et gümnaasiumilapsed, tundsime muret nende gümnaasiumõpilaste pärast, kes on jäänud vanemliku hoolitsuseta, peavad ise hakkama saama. Mõni aasta tagasi tundsime muret põhikooli lõpuklasside õpilaste pärast, kes peavad üksinda hakkama saama. Siis nüüd on sellest tingituna, mis meie ümber toimub, juba terve rida hoopis väiksemaid lapsi, kes peavad üksinda hakkama saama. Kes neid toetab? Õpetaja. Ja kolmas pöördumine meie oma ministri, ma ei tea, kas seda oma peaks ütlema jutumärkides, meie ministri ära Aaviksu poole. Me oleme üksi. Suhteliselt lihtne on anda välja määrusi ja seadusi, võrreldes sellega, kuidas neid määrusi ja seadusi ellu peaks rakendama. Lugege uusi määrusi ja seadusi. Te loete sealt ja leiate sealt. Kool vastutab. Kool teeb. Alles hiljuti ütles üks haridusministeeriumi, meie oma ministeeriumi ametnik, et sellest, et õpikuid ei ole ju midagi. Ega õpik ei õpeta. Muidugi ei õpeta. Õpetab õpetaja. Aga õpik võiks ju teda toetada. Me oleme üksi, härra Aaviksoo. Aga õpetajana ma tahaksin küsida, kas või nendelt samadelt ministritelt. Kas nad teavad, mida tähendab sõnapaar õpetajate Stockmann? Mina tean, meie ringkondades tähendab see seda, et pood, kuhu meie läheme, on see taaskasutuse kauplus. Ja see sinna poodimine ei ole tingitud mitte sellest, et õpetaja mõistab, kui oluline on taaskasutus. Aitäh, head kolleegid, mind kuulamast! Lugupeetud kokku tulnud, ma usun, et need sõnavõtud, mida te täna siin kuulsite, näitavad seda, et kuigi õpetaja töö on raske ja püha on palju, siis huumorisoon õpetajatel kadunud ei ole. Ja läbi huumoriprisma on öeldud välja tõde, mida peab kuulma ja mitte ainult kuulma, vaid mida järgi peab ka otsustama. Ja need otsustajad istuvad siin samas majas. Ja ma usun, et nad võiksid ka midagi otsustada seda, mida peab otsustama ja mida on vaja otsustada. Aga mitte seda, kas kellegile kusagil midagi meeldib ja selle otsustuse puhul ka õlale patsutakse, et tublid poisid, et te tegite ära, mis me tahtsime. Aga see, mida tahab õpetaja, see ei ole mitte lihtsalt nii sama tahtmine. See on õigustatud nõudmine, mis tuleb täita. Ja mille üle ei saa rääkida ja igasuguseid põhjendusi leida, et me ei saa seda teha selle pärast, et ja siis järgneb üks sõnade mulin. Järelikult on meil vaja seda edasi viia, mida me siin täna rääkisime. Ja minu arvates kõige olulisem tänase sündmuse puhul on see, et meie ühtsustunne on leidnud järjekordselt tunnustuse kõigepealt meie endi poolt ja ma arvan, et see sunnib leidma ka vastaspoole poolt seda austust õpetaja vastu ja need Riigikogu saadikud, kes täna siin ringi liikusid, võib-olla kuulsid ka ja hakkasid natuke teist mõtlema,
et ikka tuleks see küsimus ikka otsustada ära küll, sest põhjendusi selleks on rohkem kui tarvis. Aga me oleme jõudnud ka selleni, et oleme pöördunud ju nii nagu ma ennegi ütlesin oma soovidega nii peaministri, haridusministri, riigikogu liikmete ja vabariigi presidendi poole ja saanud ka mõningaid vastused, kus leitakse, et oleks vaja toetada küll. Aga kahjuks on need vastused, mitte kahjuks võib-olla on halvasti öeldud, aga siiski need vastused on ainult opositsiooni poolt. Ja kõige rohkem mind imestab see, et Isamaa ja Res Publica Liit, kes varem on ka olnud ikka haridusmeelne, on kuidagi muutunud teistsuguseks. Ja need küsimused siis on läinud nagu tähtsusetute hulka, mis puudutavad haridust. Nii ei peaks olema ja ma loodan, et kui riigikogused küsimused tulevad arutusele, siis lisaks opositsiooni erakondadele, kes peavad vajalikuks õpetajad Valga küsimusi positiivselt lahendada, et seal sellega liituvad ka Isamaa Res Publica Liidu liikmed. Reformierakonnast on palju loota, et nad seda teeksid, aga ma usun, et Isamaa Res Publica Liit võiks ja peaks seda küll tegema. Aga selleks, et me oma koosoleku mõtted kokku paneksime, ma loeksin ette pöördumise teksti Riigikogule ja Vabariigi valitsusele, mille me oleme teile varakult juba välja saatnud ja teile on see teada. Nii et siin viibijatele veel kordselt ja kui te loete seda vastu võetavaks, siis esitame sellega edasi. Pikalt meil ei ole kirjutada vaja, sest oleme juba öelnud välja kõike seda, mida me tahame, miks me tahame ja kuidas see küsimus peaks lahenema. Aga lühidalt ma loeksin siis selle pöördumise ette ja see oleks kõlaks siis järgmiseks. Avalik pöördume Riigikogu ja Vabariigi valitsuse poole, õpetajate töötasu. Meie Haridustöötajate Liidu poolt 25. oktoobril 2011. aastal Tallinnas Toompeal korraldatud üleriigilist õpetajate miitingust osavõtjad, kus osales lisaks õpetajatele nende toetajad, pöördume teie poole nõudmisega, tõsta õpetajate töötasu alammääras ja alates 1. jaanuarist 2012 vähemalt 20% ning näha selleks ette 2012. aasta riigieelarves vajalikud summa. Enne käesolul aastal toimunud Riigikogu valimisi toetasid kõik erakonnad õpetajate töötasu tõstmist, kuid nii Vabariigi valitsuse tegevusprogrammis kui ka Riigikogule esitatud 2012. aasta riigieelarve eelnõus on sellest loobutud. Sellest järeldub, et tegemist on järjekordselt õpetajate petmisega, kuna lubatud nagu mitme puhul varemgi ei kavatsutetki täita. Lubamatu on olukord, kus Eesti õpilaste teadmised on maailma tasemel, aga õpetajate töötasu on Euroopas üks madalamaid. Täiskohaga töötavate õpetajate palga suurus ei võimalda saada isegi 1,0 koefitsendiga pensionimäära. Ilma õpetaja tööd väärtustamata ei saa loota ka Eesti riigi ja hariduse edasise edukat arengut. Taunime peaminister Andrus Ansipi vastuseisu õpetajate palgatõusuks 1. jaanuarist 2012. aastal, mida ta väljendas esinedes 24. oktoobril Riigikogus, ning tema põhjendamatult antud negatiivsed üldhinnangud õpetamise tasemele gümnaasiumiastmes. Palgatõusu ja töö suuremat väärtustamist vajavad ka koolieelsete lasteasutuste ja huvikoolide õpetajad, ringijuhid, psühholoogid ja teised õppe- ja kasvatusala töötajad. Selleks tuleks suurendada kohalikele omavalitsustele riigieelarvest eraldatavaid summasid. Ootame Riigikogu liikmetelt riigieelarve menetlemisel palgatõusuks vajalike rahaliste vahendite eraldamist ja selleks toetust ka Vabariigi valitsusel. Kui Riigikogus ei leita võimalusi töötasu tõstmise küsimuste lahendamiseks, siis jätkame me võitlust, kasutaseks selleks kõiki seaduses ettenähtud vahendid, seal hulgas ka streike. Teie aplausist võib järeldada, et selline pöördumine on vastuvõetav ja me esitame siis edasi vastav kokkuleppel Energmale Riigikogu esimehel. Aga veel kord tuletan meelde, et Vabariigi valitsus ei ole pidanud vajalikuks väärata kindlaks, kes
vastu võtab meie pöördumist ja sellepärast siis toimetame selle Vabariigi Valitsuse kätte lootuses, et seal on ka kirjaoskad inimesed, kes selle siis läbi loevad ja edaspidi selle järgi ka tegutsema hakkavad. Asjakohased plakatid, kõik see, mis te sinna kirjutanud olete, on jumala õige. Ja loodame, et kirjaoskajad selles majas ka meda loevad ja sellest oma järeldused teevad. Aitäh teile kõigile, jätkan oma võitlust tänave, jõudu teile! Sellega oleme siis oma tänase koosoleku ametliku osa nii-öelda lõpetanud. Head jätkuvat koolivaheaega teile ja ootame teie kõigi kaasalöömist meie edasises tegevuses õpetajate õiguste eest võitlemisel. Aitäh teile! Palun, tulge majja, olete minu külalised! Kes hakkad rääkima teie eest. Keerage palun korra oma plakatid rahva poole, sinna poole, kus tulevad fotokaadrid, seal, kus tulevad filmilindid, laskele ringi käia, et kõik saaks teada, mis sa tahad öelda. Olge hea, aitäh! Come on.
Ja kui vaja, siis tuleb streikida. Ja tuleb ikka teha ajastreikida, kui tulid ära ja